Mei hei 2023 December 1 pammei tuang khwanna mi hei bonfire swna mei swlou bam tuang the. Mi tuang mei hei meic guayna zauc thamlou khou. Ntaw hei boro exact keyna bam the. Ntaw hei Advent Christmas 1st December 2023 kiu ti the. Two, three. Khou tu, happy Christmas khou. One, two, three. Oja Zingbuan tei December 1 tuang Advent Christmas khwan kiu nungai di cho? Charin ram nungai di, bumaeng towmei ram nungai. Tabian mang ki tak ni he, tan liam lang ni. Khat tu suai tuang kai the. Liam cha ni, liam lang ni. Man ki dam ta. Mai tu khou khou mai tu na tau hei tiki thuan Advent Christmas ta nimei tuang lam khou kaphian tuang e, discussion tuang e, tumei zangmei ganv hei kummei tuang rui marang tap sam ram, journey tamei gari ram kaguayna hei kummei tuang lam khou kaphian na sei guayna tau hei mata khat ding ruina ding gay tuang e mi hei. Keu kum tho. Ai ti su palou the, nkha gu ba ho tho dam ku nai bo, dam ku nai he. Mei khou tina, mei mik rak pat ngam ti man na the. Salou ho tho pat ne. Salou. Zian nang ko ho. Salou ni, salou zian nang nai the. Manam tho. Manam palou the. Meic guayna ta gaymei louthuan khatni neihlamei Advent Christmas. Meic guayna thiam thau zaucna bammei kaguayna ta thuan riu pi tuang e. Asei hei 1st December 2023 khou aniu Oinamlong khou bammei ganv ganvsak le twna Advent Christmas tuang party hei takhang twna picnic takhang twna ta ban the. Heikumna ai hei sin bammei hei tripod the. Kumna mi ruina camera bag the, camera khatni lens khatni battery lou tuang the. Heikum da lana mei ruina kettle, kettle lai ni coffee banzang da hang the ya. Because a day without coffee is the day wasted ni. Tau hei akai khou ruina tapat tuang the. Sang khou ta kai tam the. National Highway ta kai tam the. National Highway kai tang da lana apa mei guay ta sou riuna, mei guayna katinna tun dira thau tang sum the. Hai, hai. Ai run na bammei tuang Google sei how thu how si ma khwan e. Mei ki kagunna hak mei tuang de. Mei ram ruina present tiiloumei tuang e. Kummei zaeng khou ruina run tuang e. Tau thu garage khatni rice mill kai bam kai tang the. Gari ni lou tum tuang bam the mi kai hei. Tau hei gari thau na ni mak cho zauc rey khang the. Tat thau ni khou ram guayna tangna zaucloumei thu gay e. Thau hei raumei kum di the. Tau hei petrol tina, sei journey tan khou petrol tina how khou twna bam tuang e. Rice mill kai the mi hei. Nap, kailuang guay tuang nap takmei bam e mi hei. Petrol tina hapmei nuh makmei zaeng khou ruina petrol ha hap khang the. Tau hei meic guayna guang katinna guang kaduaina bam gay the. Ta thau khang twna khwan bam gay tuang the. Gari khou bam gay tuang the. Zai nrau ram guayna sinna mruai marang ruai ram kari kara sin ngamna tau hei guang kaduaina bam gay tuang the. Ta thau zaina bam tuang the. Mi hei meic guayna gathering sw bam gay tuang the. Zauc tam khou. Tau hei tui thuak thu kai tangna bam the. As, katuang ngam the, katuang ngam the. Tun thu gari khou tu nuh, gari khou tu nuh mak khe na, Tabam tuang the hei, tun bi ka hina gari tat si ma, hina off road di the. Off road gari ra mak khe na. Ni, katuang am the si, mo hiu zin pu am the. Hei, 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 hei. Ta gai di na so. Ta gai gai the. Mukru River. Mei thuak khou the. Sei tuang picnic ta nimei hei. Mukru thuak bam kiu hei the. How makmei nai the. How tho. Tau hei ti thuak akhat ba thu, aniu picnic sum the, picnic tuang spot sum the. Kumna mi hei, ti thuak kan bam ni mi hei. Dui zang bang ni na mak khe kum zang khou rui na, paliam khou ni, paliam nai tuang, tuang hei sinswna pat nimei zay the. Kaniw guay thu tang ngam the tiki, ai tau khwan ta tuang e. Ai camera ram sin ni, nam nan ta na ta simei tuang, kum zang khou rui na zang na pak khang the tuang tuang e. Aiya, dui kei tu suai the, dui kei tu suai the. Dui kei tu thu, camera hei sinsw tu nung palak hei, hui, tabui chang bang da. Mei chang bang ni, mei chang bang ni. Thinggup tim nim tuang guan na kum e. Ui. Ui, ui. Ai. Ai. Uf, uf. Tim huan the thinggup. Nangniw, nangniw ki kum tuang sw the. Ta kai na tha. Hei. Kumna tha. Tots paliam mi hei. Menu hei paliam sw thay chang mak khou rui na. Tau hei bou kaimei za the. Ai pam mak khou rui thay mak khe, howlou mak khe. Ai sa ding zo dung. Khatna paliam di ki. Tim ngam bam the. Ni hei. Kha, kha, khau hang ti chau mei lo. Khau miang te. Khau mo han na ni. Hei, hei, hei. Tau thu. Picnic spot tei tang the. Ngailou nimei tuang bam tei tang the. Mei twn hei. Sei hei, nagan suang na. Meic guayna, ngai kai nimei tuang bam the mi hei. Zauclou zi kru thamei tuang view tei huay mana so. Peyna huay. Tiak ti samudru mei na ni, ting water level tei. Ai zauclou. Sa tu dui timei nai the. Kum zang rui na tau hei. Puan lai bammei nai, ram nai. Tu tuang e. Puan phau bammei nai, ram nai tu the. Hei. Adventure, adventurous life ni. Heikumlou guaymei ni gay tuang e na. Tau hei. Meic guayna positive bright side khou. Zaucna, lui rim rim na bam gay tuang e. Dui khou ta kai bam sini. Mei twn di the kan. Mei kang di the, tuang gay. Ata hon nam di the. Tap tang tuang the. Nap lai, khou twn hei thiu um tuang the. Hai, meic guayna, lat kana salou ni e, video hei interest sw bam the tiki, mata kana push na, lat hei ni khou salou ni e. Sadaw hei, amou hei peyna sang the, apui na amou hei guat tho, guat tho na sam tuang hei na, tiki, ai tuang zang guat tuang thei da. Lungcsi thena se, blade guat hang mak hei na, kum zang khou rui na. Nangniw tuang like, khatni subscribe, khatni share tei peyna kahawna bammei. Zauclou bammei kathui rui na like, subscribe khatni share lou kham bu o. Na subscribe lou bam guay thu peyna alung ning sin thu peyna daina thungc kumei tuang e. Oh, thingla lou thu. Oh, thingla ta ni de, meic guayna. Nap lai hei suang bammei tiki tau hei thay chang mak khe. Ngaymei na ra na rana, sadaw kan modern zuk the twna, Cooker khou rana kap timei zaeng khou ruina hei kummei nthiumei za the. Tina khang hei na sang mak tu ni, kummei thay sang mak tu ni tu tim zaeng khou ruina thay mak khe nap hei kum rui. Ki thu, aniu tuang level best khou thu mi hei time tuang the. Ntaw thu nap ganv hei suangna bam the, ganv ni suangna bam the, nap ni suangna bam the, kumna taw hei nap tu khang twna khwan tuang the, na ganv mei ta khwan tuang the, na ganv mei nap tu thau puni the. Sei tuang picnic hei. Ntaw hei nap tu khang twna mi hei nap kuak kan sdim tuang the. Mei hei ruina ganv the. Mei tw ruina tam tang khang twna tam sw bam tuang the, sw niak bam tuang the. Mei ruina nap lai kan bam tuang the. Taw hei tam tu, nap tu thau zai bam the. Hoi, ai tuang bam mani e tu. Na kang pak di se. Nzianmei guay.